A wummi. Man mina din kpalim la ti yɛn puhirila jiŋli ka suhiri Naawuni biɛlabiɛla ka o taɣi biɛhigu maa ti ti. Naawuni ŋuna, Naawuni n-dahinda. A wummi. Naawuni mi yi dahim ma ka di pa ni a tɛhim gba. A ti chanimi ti kpe kpɛri shɛli din bi tu ni a kpe. A wummi? Dabisi ŋɔ n nyarila nyari shɛŋa kaman a chandi bee a ʒiya ka di taɣira. A wummi? Mira, a tɛhiri pam ka suhuchɛli tɛh a. A wummi? Tɛhi shɛli a ni tɛhiri ŋɔ chɛ ka di baligi pam. A wummi? Saha chaŋ. Ti jɛmmo. Ti jɛmmo. Ti jɛmmo. Wula! A ku tooi yɛli ma ni a ni dɔɣi kum bala ka a yɛn baŋ. Ma maa ti niriba la ka o dɔɣi m mini o ko. Ka yi sa ka a bi ka yi ni nyin ka yi a bi mini m ba tinzɔŋ ŋɔ ni. Zaŋ a bahi di chaŋ suɣisi bahi a zuɣu. Ka ŋun ma mani bɛ shɛli. A wula m-mi o ni be shɛli polo? Wula? Ami. Nyama a bi zaŋ jinjam maa bahi. A ni maa saɣim jinjam maa. A ni maa saɣim jinjam maa. Ka so yɛn yɛla. Ai, zaŋ bahi wula? Ŋun ma mani bɛ shɛli polo. Ni ŋun yɛra ka baa kani. A mi mani bɛ shɛli polo, ŋun ma mani bɛ shɛli polo. Ŋun yɛli man ba a ka mi. Min zaa kuna ni nyɛ pun yina zaŋ liiga pa bɔhi. Mani mani bɛ shɛli polo. Ka nyin ko man nyo. Nyin ko man nyo. Man bɔrɔ biɛhigu nyaŋ. Ka wula a mi din be man shɛm. A mi din be man shɛm. Wula. To m bi bɔrila m bi bɔrila a yɛltɔɣasi maa. Wula. Zaŋ ma bahi. Nyini wula. Di chaɣ di chaɣ n bɔri dundɔŋ ŋɔ ni. Kumma. Zaŋ ba zaŋ ba. Ba yina sama maa ka yi ne naa ni. Kumma kumma kumma. Eh, zaɣa dali la ka a ti zuɣu paɣa kara yi n yɛrila paɣasara ni zuŋɔ daba ata m-bala amaa o bi nya o noo maa mini o n-kuli do duu ka biɛɣu ti yɛn neei o bi nya o ka o ni bi nya o maa ya polo ka yi bo o bee ka a niŋ wula? Bɛ wula ka a yɛn bɛ? A kuli bo o shɛm maa di ni niŋ kuli bala. Domi bia maa ni daa kana o daa kuhiya pam ka kana kpe ŋɔ. Ni o ma o kuli guhi ni o bi nya o maa. Ya ka a zaŋ a ma niŋ. Domi di ku tooi niŋ ka a mini ninkurigu beni bee ka a mini nir be duu o ti yi ka a bi mi o ni kpalim shɛli polo bee ka laa? Bia ŋɔ mi o ni be shɛli. O mi o ma ni be shɛli. Bia ŋɔ o kuli mi o ma ni be shɛli shee ka a bo o shee. A ni bo o shee a ni lihiri ka buli a ni shee ka a bo o shee. Paɣasari ku tooi yɛli ti ŋɔ ka nyɛ ni a bi mi o shee a mi o shee. Ka a bi mi o shee paɣasarili yɛn zaŋ o nyini ŋɔ bomi o shee. Hey! Nyama! Zaɣila! Maa nyɛ nyini. Ama a mi o be shɛli. Bum o shee. Bapra n-je yɛltɔɣa. Wula, bula ka i bɔri ni yɛli m bi mi o shee? Wula, bula ka m bɔri ni yɛli? O bi tahiri a zuɣu. Wai! Ka n daa yɛn paɣasara ka a ti yɛn ni ma yiya ka puŋɔ maa, bɔ n-chɛ ka yi ni bi bo o shee? M pira yi bo o shee. Ti bi Ka wula? bo o shee, ti bi bo o Man shee. je, man je ti, man je Ti bi yɛtɔɣa bo o ti. shee. Din ka n yɛra yɛ ti yi duli o, ka o nuu ti ʒini maa. A ni mi o shee ŋɔ maa, a bo o shee mi. A mi o shee, a mini o m-be yili yini. Biɛɣu ni a bi puhiri o, biɛɣu ni bia puhiri o ma dasiba, a bi puhiri o. A bi puhiri a ma. M pira ka n kam ti yɛn bi bo o shee. N kam ti yɛn bi bo o shee. Ka o baa. Ai, ma man pun yɛla tam ka a nyɛ bia ŋɔ naɣila dapolli. Zaŋ man je man je yɛltɔɣa ti yaɣi. Man man bi bɔri lala yɛltɔɣa. Zori lahi bɔri man lala n-ti bɔri man lee zori lahi bɔri man ti bɔri man lala yɛltɔɣa. Kpɔl! Man je man je vuri. Alhaji n kpɛm na ni n ti bɔha ti ni ku ti bukaata la hali na ni zuŋɔ di ku yaa shɛm ku chani maa m bi nya taɣibu shɛli taɣiri shɛli kani ka n yɛn chaŋ m-bɔhi a nya bɔ lee taɣili ka di kuli bi taɣira din taɣi ma ŋɔ. Zara. Naam, Alhaji. Dina n-yɛrigi. Maa mi ka yɛlli kam nyɛla suɣilo. Alhaji, saha shɛli kam n ku yɛla a ku nyɛla dina n-lɛbigi, dina n-lɛbigi ka saha chana. Alhaji, pɔndali ka di yɛn lɛbigi maa. Dabisa maa mi chanimi maa, saha chana. Ni ʒiya ŋɔ ku tooi lahi gbihi yiŋa. O ni yɛra ni di na n-taɣi ka a shee bɔhiri o ni bɔhinda la ka a taɣi li mi bee? O yɛli ni yɛlli kam nyɛla suɣilo. O pahi suɣilo, o pahi suɣilo, o pahi suɣilo ka a bɔhiri o ni bɔhinda. Dinzuɣu a yi ni guhi lala saha maa ka a guhi, amaa a yi bɔri yom a ni kɔŋ binshɛɣukam zaa sa. Zaɣila, see. N na bi gbaagi a yɛtɔɣa ŋɔ. Yaa yiɣisima n-yi! Mani n-yiɣisi zuŋɔ a kariti ma lala yɛla. Di tam ti piligu. M bɔrimi ni n kali n-daam nti yɛn paagi n-yi bee n-ta ka a bɔrigi tuum. Di yi pala ni chɛ ka nachim bua yihi yɛligu. O ni yɛri maa bi wumda. Naa yiɣisi yi yɛl o, Lala yɛtɔɣa ka o yɛra maa. Ɛzɔri, yiɣisi yi. A mi mi yɛl o ka o ʒi n-yɛra, Yaa n-nyɛ a napɔŋ shɛli din nɔna n-yili o zuɣu biɛɣu niŋ a piligu ka niŋ a bahigu. Goro! Goro! Alaji! Zaŋ o yihi n yɛn zaŋ o yihi ka o zaɣisi yɛn pumi o n yɛli ya mi yi zaŋ o yihi ka ti lahi yo shilinshia ka di gariti n yili ŋɔ yin chɛliya ka o baŋ ni dabba n-nyɛ ya amaa n yi ti kpɛna ka yi nya o yi nya n sabila. N wahala ŋɔ zaa, nyama n-chɛ ka niŋ binyɛr shɛŋa. Ka daa kpe ka a yɛn zali ma? Kpe ka a yɛn zali ma? Zaŋ o yihi, gbaai o yihi. Pasara. Dawuni. Pasara. Mansur. N yɛlila yɛltɔɣa shɛli ka zo Naawuni ka chɛ n-taali pam. Paɣasara, m bom ni a chaŋ taali pam ka n naan di a lala fiila maa. Ka zo Naawuni ka chɛ n-taali pam n mi n yɛla yɛltɔɣa shɛli maa. Yɛlima. Na. N sabi ya yɛli ni ni kana. Ka sabi tooi kana sɔhi maa. Di lee niŋ ma la lahiʒibisi. Dama Alhaji yɛli ma ni o ni o ni kana, ni kana ka bɛ nya o maa. O kooli ma ni o bi soli kanni ni n tɛha o ni bela soli ni To, n ni daa yɛl a ni kpɛrilan so yɛtɔɣa la, ŋuni m-bɔŋɔ. A teeya? Zaɣila puuni alahichi. O yiɣisimi, yiɣisi ʒini. Yiɣisi ʒini. Ʒinimi. O O yɛl a ti bini maa ni nyɛ shɛm? Alashi ka di. Wula a mi ni o bi tɔɣisi ka kana maa? Ti tɔɣisiya. To ka ma ni bɔhiri o yɛtɔɣa ka o bi yɛri shɛli ŋɔ. Zɔri, ka daa bini maa a ni tooi niŋ. A ni niŋ. Alhaji ka to. Alai. Ncha. Zara. Ŋɔ o ti doyi gbihira din ka a yɛn zaŋ m-pili o. Ka zaŋ ŋɔ din ka a yɛn zaŋ so shee ka naan tum tuma maa. Amaa din beni amaa din beni daba ayi di tu ni di tuma maa tum ka a tahi na kpe. A yi zaŋ li pili o, o lɛbigi binshɛɣu nyin kpaŋ li na ka ti zaŋ li chaŋ ti tim lɛba ka a bukaata mali. A wumya? Daba ayi o lɛbi binshɛɣu n-tahi na kpe. M zali ka daa ŋɔ tuma ka a tum a bi zuɣuri Naawuni. M zali Naawuni ni paɣ paɣ ŋɔ maa wahala maa zaa. Ka ka samya shɛli yɛn ka zaa ni ti laati. Di pam bi yurim ka shɛli ka chɛn tali pam. Ya ka di ŋmani tim sani a na ʒi o shee a mi bi shɛri ni ka mi bi shɛri n-ti o ka daa tari Naawuni ni chɛ. Bɛ nyɛla nyamma ti tuuli yoliŋ kam din tuna paɣa o zaŋ ti o bia di saha ka nyɛ ti ka sam shɛli din yɛn yo ka zaŋdi ŋun ti laɣim. Kpɛŋɔ.